Hello, hnub no kuv yuav mus noj tshoob na. Kuv mus noj tshoob tom Laj Teev, kuv yuav coj peb suav dlawg mus noj tshoob na. Kuv ob tug tub pem no ne. Ob tug no ne, ob tug no yog kuv ob tug tub na, peb yuav mus noj tshoob na, ob tug muaj ob peb tug hluas nkauj nyob tod tseem txog ob tug na. Peb yuav mus noj tshoob na. Xav ne kuv tus tub tseem tab tom txhuav txoj tsheb, txhuav txoj tsheb, txhuav tsheb, peb pais tsheb na. Muab lub no sab, tsaa cái này, đổ cho nó, muab sab sab yom no. Cho nó cao hẳn lên, cao hẳn nữa. Thôi không, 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 không cần, lùi xuống. Tab tom txhuav txoj tsheb na, txhuav txoj tsheb na, peb yuav mus noj tshoob na cov phooj ywg suav dlawg na, coj peb mus noj tshoob seb hnub no puas coob na, seb puas muaj Hmoob coob na. Tam sim no ces kuv tuaj txog ntawm lub tsev kws noj tshoob lawm na cov phooj ywg suav dlawg na. Tab sis zoo li xyoo no ces kuj muaj kab mob 19 ntau kawg nkaus ces nom tswv los kuj tsis kheev pub suav dlawg moog noj haus coob ua yam no hab, ib qho kuj cov Hmoob kuj tsis tau tuaj hab. Hab hnub no kuj tsis zoo noob nyoog hab vim tas naag lug hab ces cov Hmoob tuaj tsawg tsawg li no xwb, ca ib ntxiv seb puas muaj Hmoob coob. Tam sim no ces cov poj niam tuaj tau coob kawg nkaus lawm thiab na cov phooj ywg sawv daws. Tab tom tseem noj lom zem xub pho no ne cov phooj ywg ne, tham pem mas luag xwb ntxhi xwb. Vim tias sawv daws muaj ib rooj tshoob li no ces sawv daws zoo siab tuaj koom rua lub rooj tshoob no ces sawv daws kuj lom zem kawg nkaus ne, tham pem luag xwb ntxhi xwb. Tam sim no ces noj li ntshai tsau xya mas lawm tab sis feem tsawg li ntau, nws ho tsis tau tuaj coob. Tshuav cov npaj ntau kawg nkaus ne cov phooj ywg sawv daws na. Cov ua tas li mas yuav yog los ntshai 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 tsam tsis tau yog los tej tab tus ntxhais ntxuv no tus ntxhais tau 3 xyoos no, tus ntxhais tau 3 xyoos. Yuav peb tug, ib lam tus txwv no peb nyob txwv sab tog, Xyoo ntau tus koj, ob tug twb ntag ntxuv no txwj paub tau ces dlaab npuj tas twb tau peb xyoos. Lub tsev kws ua tshoob rau tug tub thiab tug nyab tes nyob ntsag no na. Nyob ntsag no tiam sis ntsag no nqaim nqaim tes tsau li ntshai muaj 20 mev nyob rau ntsag lub tsev no. Puav leej tub si tes coj tuaj tsau tsov rau peg no huv tub si na, muab tsau tsov rau peg no. Vim tias ntsag nws nqaim nqaim tes thiaj li tsau rau peg no ne cov phooj ywg sawv daws na. Pum koj ib tug nam dlaab no, koj cov nam dlaab es yog pum nam dlaab nyog txab xwb. Koj txiv lam faab tuaj, koj txiv ntub ntoo, koj txiv tom kev, koj pais kuv dib mas, los pais kuv dib mas, los. Yog has li koj mas no ces, has li koj mas no koj ntug pem no.